Okay, gagayam kay sa tagsubsubli kami manin mo may makipatpatang kada kayo kadigiti bambanag nga. Dadi ko na akon naskin daing nga mamuan nyo nga ino din na mapukaw. So dadi ko na partner tatay nagpatangan ta may panggip nga ro iti religyoso iti may nga pamilya. Ket ita apay nga tanga inot partner nga as dahil iti ko maawanen iti interest dagiti daduma nga perdos dagiti ubing tatan sa bali na yung pagalistuan dan. Api nga ta partner. Ako ang partner, kung api nga ininot nga awan dagitan, ado nga min unay ti pagliwliwaanen. Ado dagiti papanandan nga pagliwliwaan. Ket di nga banag nga may ipasagip-sip ko man dagiti naganak kadakwada mabaybayan da. Data di no partner. Iso nga ro dati ko na akon nga uray no kasanumet ti ayat dagiti naganak nga masursuruan dagiti anak ta eti ko na akon awanen nagrigaten nga talaga nga i-convince ti ubing dagiti sursuruanen eti talaga nga iparami no ti kayat mo ta natangken ti ulo dan partner. Amo pa mapaunin na. Mo mabaunen tanabutuban na kapayen ket hindi ko nagtanabutob ka matibab ka ngem tanta kagayem kay kakapsan apay dagiti naganak amuyo dagiti apo nga naganak niya nga no dagiti anak tayo kas pangarigan ket nakaibaga ka kuma iti sanda nga pagayatan ay ket pagsawanda ka when no tumanabutob dan partner tuno tumanabutob da nga kastan partner ay ket talaga nga bumara kamet iso nga no na diswam ti sudan ay kay sudan to pwede tinatangsit nga sandan ton nga gawit ket si kanto meten nga naganak ag pampanunot kanton ay kay di mo pa no sa dino ti ayan na tayong anak mo agawit kuno kay kayanan iso nga ket idi da tao partner saan met nga mapasamak kuma nga diti kuma napadpadasan kunak man lang iti nang basbastus iti naganak no diket ti talaga puputeng ka ti kadamay sa laing nga balikas wenno aggaraw laing ti mata iti naganak talagan nga agbuteng ka Well, agbuteng ka so nga nung maungtan ka yang kadyo ti kwarto saan agulimay ka siya isa kanto la rumwar tuloy abanda ka when partner iso nga nakapipintas na gito yung lagi pen partner tapos deti ko na akon nga barbareng lakit di kung dagiti agtutubo ket makabuya damit dagito yung pagpapatanan ket maikat met basit uri basit laeng partner iti pakaunatan na dagiti kinlo nga aramid dagiti saan nga nasayaat nga banag dagito yung anak partner ket lagi penta pa partner diti kasta ko maitikwa dito'y kinaadon iti populasyon diti kinaadon ti luganen partner ay kinaadon ti awanen iti sarday na nga idi umuna na nga panawen lagi penta partner tilaing agbiyahe idi ninjak nga agriro di kaduan nga agbiyahe partner ket dagiti kwa dagiti Carlesa makadayuda met tanong karison no kunatayo kumanumo nga oras nga dumanong ka di papanam dagita kinararamat da dagita partner iti no mapang makipiyesta kuma kita da mapamukagbuya ti Sarsuela kumarison ka pa partner iso nga nakakuha nga lagi pen nga talaga kita iti panagbalbalo iti panawen nga talaga nga imbagket dito yayan tayo ditibigan tamakita man talaga dito yung kaliyang Crisologo nga talaga nga ususa rin da pailaeng dagiti Calesa as kuma dagiti kabalyo nga agpasak-pasak pailaeng dito yapo dito Mena Crisologo Street nga iso nga pagka alalaan mi tatta nga pakire-recordan na dito pa nakipatpatang mi kada kayo ket mas makita yo apo iti pintas iti Crisologo Street iti Vigan iti likudan mi makita yo apo iti pintas na ket dito nga lugar iti pagdidinamagan tanangabak nga road partner iti anya tinala tayo tatayin partner nga Seven Wonders ngayon sinelebraran tayo partner dita sango iti katedral ngay sumet ti pan naka
dakamat dati tinumutibiyang iti no malagip mo nga nagdadaig dagiti costume akas na ko maganda iti costume mo tamong met partner nga uray na yung kunakon nga hangkong inadal ket pagaayat mo nga rod iso nga yakmet itulok partner ganod na kasting at atenan tawin no kasting nga programa ta ay ket ang kami na pauti a partner ti ka west Amo kanta na partner ka si Kagarod. Yes, Amo sir. may kayat nga pauli. ay ket mabalin niya rod partner ket saan laeng nga partner ko iti industriya iti kakastuya bambanag no di ket ti partner ko asa ma'am partner ko iti ina actress na partner ko iti kinalaing na kumanta partner ko iti amin na kinasayaan iso nga awan Partner sa ka, puleton ti uray niya nga rigat. Partner ka, ti uray niya nga namay. Partner ka, ti nyaman nga labingit. Ken, partner ka. Duwan niya itong mga partner. Hindi, dati magmagustuhan ang kanyang partner. Iso ako nang aruden nga lumaawang ka. Ay, kakasan mo na ko. Awanin na ti ser-serpi na dagito yan. Partner, iso nga di ko na. Nga, paginayunem, nga panunuten, nga saan ka pa'y. Nga, naistatuan. Always 16 years old dalat ta partner. Tapos iti kastakit, agtultuloy lattamit, iti anepta. Nga mga aramit bela kadagitoy. Among partner ti inspirasyon ko agdiag pay laeng. Well, partner. Ambok nga adda kayo pala nga mangilalakan niya. Ay, So nga, day talaing met partner ti mabalin kung may pagpanakil kanya tano saan mo ko mga napaneknekan data partner ket imagine when no panunutem iti kinaunday met ti panawen na panagkadkadwata partner edi ko nakaruden hangkala imbilang nga ina edi kiti bilang ka nga lading imbilang ka nga advisor imbilang ka nga amin iso nga awan iti pagkunak mo iti panakamamok iti kunang aruden at yamyaman aklaunay dagiti anak mo da ni abon sa magkin di manang bigita mauawatan daklat tamet awang ka awan ti pamigsae ko iso iti kunang partner nga no agtaginayon iti pigsam ket agtaginayon met ti pigsam so ulit ko na no si kasi positive tasyak ti negative ay the more nga ti power ket may supply ta iti pagragsakan dagiti apo nga pants dagiti mga ayat ka data iti rabaw din tablado partner so dati ko napon nga awanen sa pulek awanen iti birukek pay nga umartap iti kasken ka nga naikamayet iti ABQ Bakilar Production nga mangipakita iti siglat laing ket suporta partner. Iso nga da kami ta nakairuama mi nga rod iti a grocery ti everyday in our life. when partner Ay partner, you are always in our prayers. ay apo partner kastamet kanyang partner tilaing ikalkalikagong ko kasano nga ta ni mami ape di mo't nga bumisitan ko nagpartner no kasjay nga saan ka nga makaumay ngem ko nakmet no at daman sagbanit ni partner ko ibaganan ani manang biki mabalin niya nga Ano, rod mabalin. una met iso nga ammo nga no saan ka nga nakalagip ng may kanya akong partner ammo kon nga agtuturkan Ammo. talaga nga madama di pasyar detan partner Amo partner nga. Pag i-openin na diyan ako ni Gise, ni Pana, Facebook na, Mama, ko na saan nakakayat ni Jerome. Akay ko na ano sa balikat kadwana. Baya mo tara pikpiksada nga kadwana. saan partner numampay ang mumut din na makita mo partner di ginabisi kag lalo na pulutak kada giti kakadwag partner makita met no kasano nga stress so arjo ko na ako nagtakkel dedi mo na ipabalay kanya tay tata partner ta dedi madakamat datay nga ruden okay ag subsubli kami to pa so magmamano nga kanito bayat din ka makipanig patpatang kada kayo get daytoy dagiti so magmamano nga pakamo